Ulangi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai. Halo. Darak-dak, Bu. Sekarang Menghadap sini. Satu berdiri dengan satu, dua dengan dua, tiga dengan tiga, empat dengan empat. Dua. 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 Dua
dua berapa? Oke, tiga, tiga. Berapa? Lima. Ini menghadap kaya, menghadap kaya. Oke. Pembina pilihan ya, bisa berada di sini ya. Coba kakak-kakak. Kita bermain dengan diri sendiri dulu, menikmati dengan diri sendiri. Konsentrasi. Tepuk tangan. Satu kali. Satu kali. Satu kali. Bimbam. Bimbam tapi lagam nak lagu Enalarian. Bimdam darari dam darari dam dam darari. Itu ya. Pernah dengar? Iya. Bimdam dam. Coba pakai bim. Bam bibi bibi dam. Bibi bibi bam bam bibi bibi. Kali ya, ulangi yang barusan. 1 2 3. Bisa tambah bim bam bidi bidi bam ya kaki kiri ya kita ibu 1 2 3 bim bam bidi bidi bam lagi bim bam lagi. Satu, dua, tiga. Bimbang, bidi-bidi-bam. Bimbang, bidi-bidi-bam. Bimbang, bimbang ya. Satu, dua, tiga. Bimbang, bidi-bidi-bam. Bidi-bidi-bam, bam, bidi-bidi-bam. Sudah sampai situ dulu. Suara kami ada. Suara anak keluarkan. Ini konsentrasi tambahan yang ketiga. Naon atuh naon? Tadi bim bam. Bidi bidi bam. Sekarang bidi bam. Bidi bam. Bidi bidi bam. Bim bam. Bidi bidi bam. Bidi bidi bam. Bidi bam. Bidi bam. Bidi bidi bam. Bisa? Bidi bam. Sok. Bidi bam. Bidi bam. Bidi bidi bam. Bim bam. Dari mulai 1 2 3 bim bam bim bidi bam bidi bidi bam bam bidi bidi bam bim bam bidi bidi bam bidi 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 bam bidi bidi bam sudah ya sudah bisa kurang oh itu